এই সবার মুখগুলো একটু দেখে নাও। এই না এটা না, এইটা না, এইটা না, ওইটাই। যাও আমি মাঝখানে বসবো। ঠিক আছে হ্যাঁ ঠিক আছে বসবি চল আমার পাশে দিদি তো বডি ফার্স্ট টাইম নাকি এসছে বারোটা প্রিন্সেপ ঘাটে এসেছি আমরা। अबे साले तभी হাই হ্যালো তো করো, তুই বলি গান দিবি, গান দেবো কথা কথা বলছি পাখি ভাই বলো কিছু কি বলবো। হাই গাইস, আমরা সব এসছি এখানে প্রিন্সেপ ঘাটে ঘাট খুঁজতে। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा। লিভারের প্রবলেম কেলা না। আরে ছবি তোলা মারা রাখতো এটা রেখে ছবি তোলা না ডান ডান পায়ে ফেলা পাহেটা না আগের দিন আমার মনে হচ্ছিল আমি পিটি করছিলাম। একটাই লাগবে। এক্সকিউজ মি দিদা, বলো কেমন লাগছে? এই তো এরকম ভাবে করাম, ভালো কথা বলবে। উমাদা কেমন লাগছে? এখানে এসে আমরা খুব ভালো লাগছে, আমরা খেতে পারি না তো ঘুরতে পারি না তো খুবই ভালো লাগে। এত সুন্দর ব্রিজ, এগুলো আমি প্রথম এসেছি আমতলা থেকে, কালকে এগুলো ছাড়িনি, আমি 4 দিন ধরে পড়ে আছি, একটাই পুজো হয়েছে। গরিব হু मैं गरीब हूँ। गजब बेइज्जती है। পাখিটা হাওয়ায় কোথায় চলে যাচ্ছে, মালটা যেতে চাইছি। তিনবার বললাম এই নিয়ে জিদ্দার ভাষা। লোকেশন চলে গেলি তো।
লোকেশন হচ্ছে এইখানে। বলছে আমি কোথায় আছি, ও যেখানে থাকবে মোবাইলটাও তো সেখানে থাকবে। কত লম্বা দেখুন ছেলেটা, প্রচুর লম্বা। কি করছো? গাড়ি রেখে খেলি। ये मैं कर लेता हूँ, आप 3 मिलियन पे टीम बना लो। ये मैं कर लेता हूँ, आप 3 मिलियन पे टीम बना लो। तो ये मैं कर like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style. So something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. La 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 la. Feel it, baby, stress is all around us. These high ceilings and I need it, baby. Pressure it make diamonds, I won't steal it, baby. Silent, baby, hurts to see you crying. I know you trying, ain't no lying, baby. When I say I need you, greedy if I have to share you. It was me that all along did you wrong, thinking that I made you beautiful and strong. This toxicity, the death of me, I fear the day you gone. The most beautiful girl I've ever known. I'll find a way to treat you better. I swear there's no one out there like you. You teach me to be better. My talk is cheap, keep asking what I do. I'll fly you to the moon and hope I'll see you soon. I'll find a way to treat you better. No problem, I'll do it. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Yeah.